Tabernakel vu Gott. O mein Dénger, gëff déi éiweg Herrschaft net op fir eppes Vergängleches, a verwerf net déi himmlesch Souveränitéit fir en ierdescht Verlaangen. Dat hei ass de Floss vum éiwege Liewen, deen aus der Urquell vun de Fieder vum Allbarmhäerzege fléisst. Glécklech déi, déi doraus drénken, glécklech déi, déi doraus drénken. An der éischter Zeil vun der Tafel ass Folgendes opgezeechent an niddergeschriwwen. A verstoppt am Hellegtum vum Tabernakel vu Gott. O mein Denger, gëff déi éiweg Herrschaft net op fir eppes Vergängleches, a verwerf net déi himmlesch Souveränitéit. Fir en ierdescht Verlaangen, dat héi ass de Floss vum éiwege Liewen, deen aus der Urquell vun de Fieder vum Allbarmhäerzege fléisst. Glécklech déi, déi doraus drénken, glécklech déi, déi doraus drénken.